Polska. O ileż w jednym słowie może się zmieścić wielkiej treści. Ile rozpaczy i boleści. Nikt nie wyliczy, nikt nie powie. Chyba, że tylko polskie serce. Co wiek przetrwało w poniewierce i zniosło takich mąk bezedno, od których zda się gwiazdy bledną. Do Ciebie, Panie, w dziejowej godzinie głos Twego ludu z ziemi polskiej płynie. Wróć nam, o Boże, ojczyznę kochaną, w Troje rozdartą, w morzu krwi skąpaną. 100 lat niewoli znieśliśmy w pokorze, wyzuci z ziemi, pogardą karmieni. Twa sprawiedliwość wszystko wrócić może, Twoja opatrzność zło w dobro przemieni. Wojna się sroży, lud polski nękany, biedny i głodny, kiedy koniec pyta? Kiedy opadną gniotące kajdany? Kiedy nam przyszłość jaśniejsza zawita? Daj, by się nasze pragnienia spełniły. Ty sam rządź nami, Boże z wysokości. Niech nasza Polska wśród narodu stanie, dzielna i mądra, jednością złączona. O to Cię prosim, w głębi duszy, Panie, ojcowskie wyciągnij ku nam ramiona. Walka o niepodległość była długa i uciążliwa. Najpierw powstania listopadowe, krakowskie i styczniowe. Poszukiwanie sojuszników we Francji, w Wielkiej Brytanii. Wreszcie próby dogadania się z zaborcami i uzyskania choć częściowej autonomii. W czasie pierwszej wojny światowej Polacy walczyli po stronie Austrii i Niemiec w ramach bloku militarnego zwanego Trójki Przymierza, jak i przymocy Rosji po stronie tzw. Trójporozumienia. Walczyli przeciw zaborcy u boku innego zaborcy. Rozkwitały pąki białych róż.
szczególną rolę w czasie zwania wojennych odegrał przywódca legionu Józef Piłsudski. Stanął na czele oddziału polskich, walczył i obronił je przed wcieleniem do armii austriackiej. Odtąd nie ma ani strzelców, ani bruźniaków. Wszyscy, co tu jesteście zebrani, jesteście żołnierzami polskimi. Jedynym waszym znakiem jest odtąd orzeł biały. Żołnierze, spotkał was ten zaszczyt niezmierny, że pierwsi pójdziecie do królestwa i przestąpicie granicę rosyjskiego zaboru jako czołowa kolumna wojska polskiego, idącego walczyć za oswobodzenie ojczyzny. Wszyscy jesteście równi wobec ofiar, jakie ponieść macie. Wszyscy jesteście żołnierzami. Nie naznaczam szarż. Każę tylko doświadczeńszym wśród was pełnić funkcję dowódców. Szarże uzyskacie w bitwach. Każdy z was może zostać oficerem, jak również każdy oficer może zejść znów do szeregowców, czego oby nie było. Patrzę na was jako na kadry, z których rozwinąć się ma przyszła armia polska. I pozdrawiam was jako pierwszą kadrową kompanię. Każda wioska, każda chatka, abym szedł na znój. Kto cię wzywał, legionisto, abyś rzucił dom? Wzywały mnie krzywdy, bóle, za kajdany, za niewolę. Kto cię wiedzie, legionisto, w ten daleki szlak? Pacierz stary, krzyż, znak wiary, o Kościuszce myśl ofiarna. I ten biały ptak, orzeł, biały ptak. Bóg cię prowadź, legionisto, na ten wielki trud. Niech zadzwoni Zygmunt z wieży, niech zwycięstwa wieść przybierze. Bye.
5 lat wspaniałego jedy dla ziem Polski oznaczało zniszczenia, kontrybucje ściągane przez kolejne wkraczające wojska. Polacy ginęli na frontach I wojny światowej, niszczały polskie miasta. Warszawo, słyszysz Warszawo? Gruzy lek, stary świat. Potrząsnął ktoś chustą krwawą u twych więziennych krat. W starego miasta zaułki dar się armatni huk. Płynął i płynął skądś armatnie pułki, drżą okna i tętni bruk. I słuchaj, w farnym kościele wielki uderzy dzwon. Idą legiony, mściciele, idą z ojczystych stron. Ruszyli dla świętej sprawy, gdy wodza rozkaz padł, z Krakowa aż do Warszawy, krwią znacząc każdy ślad. A teraz znowu jeła nam się marzyć Polska, co sobą będzie gospodarzyć, i siać, i zbierać. A teraz znowu nam się śni polskie państwo, co mu zapieczeć już nie będzie trumna, lecz wielkie w świecie hetmaństwo. A potem dalej nam się Polska marzy, wielka hetmanka słowiańskich ołtarzy. Dzielnością, mocą i mądrością wielka, mistrzyni życia i nauczycielka. Po zakończeniu wojny Józef Piłsudski został naczelnikiem odrodzonego państwa polskiego. Polacy mieli jeszcze dużo do zrobienia. Walczyli o określenie granic, stworzyli rząd, ramy ustrojowe, przeprowadzali reformy, odbudowywali zniszczenia wojenne, polską gospodarkę, pisali własną konstytucję. Już ojczyzna jest szczęśliwa. Mamy wojsko, przez czyn śmiały, przez swój trud i czyn nieludzki dźwignął Polskę wódz wspaniały, komendant Józef Piłsudski. On, sławny błyskiem oręża. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą 100 lat, swym własnym dźwignęłaś się duchem. Nie przyszły ciebie poprzeć karabiny, nie wiodły za cię wuj komety w niebie, ni z Jakubowej zstąpiły drabiny w pomoc anioły. Powstałaś przez siebie. Pytasz mnie, co właściwie cię tu trzyma? Mówisz mi, że nad Polską szare mgły. Pytasz mnie, czy rodzina, czy dziewczyna? I cóż ja odpowiem ci? Może to ten szczególny kolor nieba, może to tu przeżytych tyle lat, może to ten pszeniczny zapach chleba, może to pochylone strzechy. Coś, co każe im powracać tu. Może to zapomniana, dawno gdzieś muzyka.
czekania lepszych dni. Gdzie Polak ma ojczyznę swą? Czy w Polsce, w Niemczech jego dom? Czy tam, gdzie Ren i winny krzew? Nad Bałtykiem, gdzie tysiące mew? Gdzie Polak ma ojczyznę swą? W Kanadzie, w Stanach jego dom? Gdzie żyzne łąki pełne trzód? Gdzie brandenburczyk strzeże brud? Gdzie Polak ma ojczyznę swą? Pomorze czy Kujawnią? Gdzie wiatr piaszczysty wznosi brzeg? Gdzie wód Dunajca wartki bieg? Gdzie Polak ma ojczyznę swą? Gdzie stoi, powiedz jego dom? W Italii, w Norwegii, mów, tam lud i ziemia jak ze snów. Lecz nie, nie tam, nie tam, nie tam, większej ojczyzny trzeba nam. Tam Polak ma ojczyznę swą, gdzie dłoń przysięgę składa w dłoń, gdzie oko wiernym blaskiem lśni, a w sercach uczuć żal się tli. Nasz dom jest tam, takiej ojczyzny trzeba nam. Niech cała Polska domem nam, spójrz na nas Boże z nieba sam i nam odwagę i moc daj, byśmy kochali ten nasz kraj. Nasz dom jest tam, takiej ojczyzny trzeba nam.